Bala. Mijil! Lara Sang Hyang Yogiswari. Wangurip pertananing sang selepas. Uri saring nongkar watu mantarang. Muga-muga manusa paduka Batara Matan Pekenane. Sosok penerawu. Sarwa kumatan kumitit, rasa nunun para wargane, nundén ipun pacang mangarapan ring tengahing carik. Sarening darma pamajolan, tutur patut talu pramana dane pepineng antuk para wargine. Ngamargiang swadarmane dados. Ana linggih Ida Batari Sri. Dulur Sang Hyang Rambut Sedana. Olih ida dané ngamertain para wargi tatkalaning wénten ring tengah. Sami pada girang ring tengah kécané. Mapelayanan, matemon-temon. Irika, raris. Atur antuk mutlak gedé titiang. Punika makawinang kedah pikayunan dané pacang ngardi palawatan barong. Kangin nunggilang para warginé, duaning wénten sang sinanggeh sangking kasub. Makungaran I Déwa Pekak Gambyar, oyé, sulahan tisaya. Lum, lum. Gelis, critayang pamargin dané sampun wénten ring pancingahing puri Dangin Kulkul Bumi Sekar Sanget. Pamukianira makeling gede kayu bingki. Ojo, tambahken bakas. Sulahken. Obot. Lumule. Wah, tekanian. Wah, nyarikan ulun. Duaning pateh pangarsane. Pacang ayat tangkil ring sang sinanggeh sangit. Sampun seksek jejeh kapepuk dan peliaran. Mungguing kawéntenan para wargi, para dulure, pacang ayat tangkil. Urip pangkanjane Duaning okan Idané dané pinih duur, mangaran Ni Déwa Ayu Ambian. Katon téjan Idané kadi Sang Hyang Brahma. Wari kanjekan ngupeti jagat tigané. I Déwa Kambiar ngardi pelawatan barongé. Saking tungtungé dadyanan Idané. Metu geni mapinda panas. Digelis katempa lawaté punika mangdané nénten digelis ical. Kadi asapunika mungguing pawisik dané katiba ring linggih Déwa Pangkatan. Sami para warginé angob. Ngeton pakaryan dané Déwa Biar. Oré katut prabawa, taksuné sida nunggal ring pungal patut. Irika digelis kapuputang pungalan barongé punika. Sigra! kamangguhaken.